Urddasol, gosgeiddig ag addfwyn, ansoddeiriau sy'n disgrifio'r creadur rhyfeddol yma, y Ceffyl Gwedd. O'n blaen I fan hyn, I ni'n gweld Rhys Griffith, a diolch iddo fe, mae yna bwys mawr a sylw ar y ceffylau trwm. Fe hunan yn magu Ceffylau Gwedd, a Rhys yn lys genad y gymdeithas am eleni, ac yn parhau y traddodiad I daid. Yn magu Ceffylau Gwedd o dan yr enw Trem y Wyddfa, a Rob, mae yna waith caled wedi bod yn dos o hyrwyddo mwyn sicrhau bod yr creaduriaid urddasol yma yn cael y sylw haeddiannol. A maen nhw wedi tynnu sylw, ond nhw, mae rhaid gweud o'n i'n drafod yn gynharach bod na fel pentre bach yn cornel y maes yn dangos bob fel siampl o'r anifeiliaid trwm hyn, ac fi'n gwybod mae hanner y caw wedi bod I gael gweld y spectacle na mewn ffordd yn y fe. So, da iawn Rhys, mae fe wedi gweithio a wedi tynnu sylw fel wyt ti'n gweud. Ond pleser gweld e'n gael moment fach I gael ddangos yn y cylch wrth gwrs. A dyma fe, tu flan I ni nawr, y dosbarth yw'r Ebol, Eboles neu Adfarch Blwydd. Mae yna 3 wy'n deall yn cystadlu. A Rhys, tu flan I ni nawr, Trem y Wyddfa Aurora. Allan o'r march, Shire Ricky, a'r gaseg, Trem y Wyddfa Sian. Ie. Pleser gweld Rhys yn cadw'r magu I fynd ar ôl y teulu yn bwrpasol dros y blynydde ac yn magu byddach da wedi ennill yr gystadleuaeth gorau gallu di a Ceffyl y Gwedd mewn llaw yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn blynydde nôl wy'n deall. I ni wedi sôn yn barod am y pentre ceffylau trwm yn ystod yr wythnos sydd wedi dod yma am y tro cynta i'r Sioe, wedi leoli drws nesa i'r cylch ceffylau, a wedi denu torfeidd enfawr drwy gydol yr wythnos gan bod nhw'n greaduried, ti'n mynd cael y cyfle I weld nhw'n aml iawn. Dim I fynd yn agos, ynddi fe. Ti'n gweld nhw'r pellter yn y cylch, a mae hwnna'n ffein iawn, ond cer di'n agos iddyn nhw, na pryd yw ti'n deall pam, ma nhw'n gyffylau trwm, ynddi fe. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, mae Jason Holder. Jason I hunan yn magu Ceffylau Gwedd. Brydfa Cologrof. Cologrof, ie, wir, wrth gwrs, a fe enillodd bencampwriaeth blwyddyn diwetha, wy'n deall, gyda caseg wag. Ac o'n i'n deall bod tad Jason a'i deulu yn gwerthu glo. A fe wnaethon nhw brynu I Ceffyl Gwedd cynta pan oedd Jason Holder yn grwtyn bach. Fel rhyw fath o gimmick, a gweud y gwir, ar gyfer y busnes, weithodd yn berffeth. Mae rhaid gweud, gallai ti brynu gimmick chepach I fwyda, gallai ti, mae rhaid gweud ni, ond dyna fe. Pawb a'i barn. Ond eto, yn rhoi pwrpas ychwanegol arall i'r ceffylau. Ceffylau nath wasanaethu cyment. Wel, ganrif a mwy yn ôl. Bob reol, mae'r rhain oedd yn cadw nhw'n fyw mewn ffordd, ti'n gwybod. Dyma beth oedd yn tynnu'r bwyd, tynnu'r glo, tynnu popeth yn dyfa. Ac trist, wrth gwrs, bob parch I Rhys bod e'n cadw fynd tynnu sylw at yr adran, achos mae rhaid gweud oedd yr cyffylau hyn yn marw mas mewn ffordd. Dim lle iddyn nhw rhyw ffordd. A ti'n gallu deall pam, drych ar y seis a faint o fwyd maen nhw'n mynd I gymeryd a mae'r carnau na mynd I dorri y borfad I lan os ydyn nhw mas yn cael tipyn bach o waith gyda'r rhain, ond wrth gwrs mae'r natur fel arfer yn wneud nhw'n rhwydd I gael bwyt i'r lle, ti'n gwybod a'i weithio gyda. Nawr, rodi'r het I ffwrdd a oes na benderfyniad. Mae yna drafodaeth. Ond mae yna ddal nôl. Na, wy'n credu bod y beirniad, mae law ar y ceffyl. Diddorol, mae sawl adran arall, wyt ti ddim yn cael rhoi y law ar y ceffyl wrth beirniadu. Ond wy'n credu pwrpas y ceffyl hyn a'r gwaith, a'r trwch, a'r blew sy'n arno fe, mae'n iawn I just gael tymlad bach I wneud siŵr bod dim byd mas o'i le, ti'n gwybod yn y fe. A tra'n ucha y cylch a'r prif gylch yn gartre i'r Ceffylau Gwedd ar ddydd Iau, mi fyddwn ni yn gweld sawl dosbarth yn ystod y dydd heddi.
A fel arfer, cwarter bach yn reit ar ben ucha maen nhw'n gael, ond maen nhw wedi cael... Cilch i hynna'n. Odyn. Mae'r prif gylch mewn 4 ar y diwrnod diwetha yma. Ac pob lwc iddyn nhw. I fod yn deg fel arfer, dyw'r numerau ddim yn gryf iawn yn y sioe hyn. Ond eto, Rhys, ddim yn gwybod pam, ond mae sawl dosbarth da i gael yma blwyddyn hyn a pleser gweld. Mae'r prif gylch wedi rannu yn 4 ar gyfer y diwrnod ola, a fel arfer, cornel fach mae'r Ceffylau Gwedd yn gael ar ddydd Iau, ond heddi maen nhw'n cael cilch bach i'w hunain. Dyna chi olygfa wych yn gweld y Ceffylau Gwedd ochr yn ochr a'i gilydd. Y dosbarth i'r ebolion yr Eboles neu Adfarch Blwydd gyda'r Ceffylau Gwedd fan hyn. Jason Holder wedi bod yn beirniadu, wy'n credu bod na benderfyniad os Rob? Mae'n disgwyl fel i. Mae wedi bod yn cyffwrdd, mae wedi bod yn trafod y ceffylau i gael gwir dimlad y creadur sydd angen cryfder i wneud y gwaith ymarferol. Yn bendant. Na mae Jason yn perthyn fan hyn, wy'n deall. Mae fe'n i weld yn hapus iawn a'i benderfyniad, ond mae'r rebanau'n dod. Dewch i ni gael gweld le fydd y garden goch yn cyrraedd. Ja. Rhys Griffith, llon gyfarchiadau gwresog iddo fe. A diolch i'r gŵr arbennig yma, mae yna gymaint o bwysles a mae yna gymaint o sylw i'r Ceffylau Gwedd a'r Ceffylau Trwm yr wythnos hon a lenni am y tro cynta. Ie, tymod ein lygiad i, mae rhaid gweud, mae nifel yn sefyll mas heddi, fe dim ffeifr fach i hwn, tymod, mae'r nifel na yn disgwyl yn bictiwr am geffyl blwydd, mae e'n anferth yn dwi. Drych ar y gwahaniaeth rhwng y tri fyna yn yr uchder a'r tyfu mewn ffordd, so bod parch i Rhys, mae'r nifel hyn wedi bod yn cael tipyn bach o fwyd a waith wedyn ni'n paratoi am yr wythnos. A digon o gariad. Ie. Trem y Wyddfa Aurora yn mynd ar y wobr gynta. And in the Welsh Park Press, class 119, and winning that class is number 1345, the Meisternacht Lacey. In second place, 1346, Poppy Newitt with Bethlehem Amora. Third place, 1351, Sean Watkins with Talsam Lady Luck. In fourth place, 1348, Hannah Carr with Infield Legacy. Fifth place, 1352, Lucy Wilcox, RWB Weasley. And in sixth place is... Eiliad i'w thrysori yn sicr i Rhys Griffith yn fan hyn yn arwen Trem y Wyddfa Aurora yn ennill y dosbarth ar gyfer yr ebolion a'r ebelesu yr Adfarch Blwydd ddod i'r Ceffylau Gwedd yn lys genad y gymdeithas yn 2025 ac yn sicr yn lys genad i'w deulu. Wel, Rhys Griffiths, ein llys genad y sioe eleni. Chi wedi cael wythnos a hanner a nawr yn adio rhiban goch y sioe i hynny. Do, ffantastig. Am wsos, mae wedi bod yn ffantastig. Mae hyd yn oed y tywydd wedi bod efo ni. Bob dydd mae'r tywydd wedi bod yn arbennig a heddi mae'r haul wedi dod lawr i wenu arnoch chi. Be sy'n nesaf nawr i chi ar gyfer y diwrnod ola? Dwi eisiau gorffan efo hon, fe rai fi ddod yn ôl i Junior Champion a gweld sut mae hi'n bafio a sut da ni'n gael ymlaen a wedyn ar ôl gorffan efo hyn. Fydd y turnout i fewn yn y main ring a wedyn dwi gorau mynd i gyfarfod Martin Clwns a mae gennym fi dal itinerary pro ma i gyd eisiau dwi'n meddwl bod fi'n cael gorffan ta 8 o gloch yna yma. Chi'n tipyn o celeb wythnos yma, cofia? Dwi'n nim yn mynnu, dwi'n nim. Chi wedi gweithio'n rili galed wythnos yma i wneud yn siŵr bod y Ceffylau Trwm a Ceffylau Gwedd yn enwedig yn cael y sylw. Ydych chi'n hapus a fel mae hynny wedi mynd? Dwi'n bendant wrth y modd. Mae wedi bod ffantastig. Mae'r gefnogaeth gen y sioe, gen y gymdeithas, gen y cyhoedd, gen y bobl, gen pob. Mae'n ffantastig, chwarae teg. I gyd lawr am eich gwaith chi. Felly diolch yn fawr iawn i chi, llongyfarchiadau a mwynhewch gweddill y sioe. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr.